Deuteronomi bung 33. Mosi in Israel namte a vualzawl. Hiai vualzawlna in ahi, Pathian mipa Mosi in a sih ma a Israel suante a vualzawlna. Sinai apan Toupa a hongpai a, Seir apan a kiang uah a thoukhia a, Paran tang akipan a hong vakkhia hi in, mi siangthou 10,000 lak apan a hongpai, a khut taklam apan amau adingin meikuang bang dan a om ahi. A mite a it a, mi siangthou tengteng na khut ah a om uh, na khibul ah a tu ua, na thute a zui chiat uh. Mosi in eite dan a hon pia, Jakob mite gouluah ding, Jesurun ah amah kumpipa ahi. Mipite a tek pen leh Israel chi tengteng a omkhawm lai un, Reuben hing hen, Silo in a mite ahihleh tawm kei uhen. Hiai Juda vualzawlna ahi. Toupa Juda aw ngaikhia in, Toupa Juda aw ngaikhia in, a mite kiangah pilut in, amah adingin a khut kiching hen. Nang a melmate doupihpa na hi in, Levi tungthu ah na Thumim leh na Urim na mi siangthou kiangah omsak in. Masa ah na ze-et a, Meriba tuite ah na dou hi. Ka nu leh ka pa ka thei kei, chi in, a unaute leng a thei sam kei hi. Amah a tate ngei leng a thei tuan kei. Na thu a pom ua, na thukhun a zui ngal ua, na vaihawmte Jakob a sinsak ding ua, Israelte na dan na ma ah gimlim a koih ding ua, na maitam ah thillat, halmang thillat a neihte vualzawl in. Toupa a khut nasep ana pom inla, amah doute kawng sat inla, amah hote kawng toh a din nawnlouhna ding un. Benjamin tungthu ah zaw, Toupa deihtak zaw a kiangah bit in a teng ding. Nitum in amah a khuh dia, a liangte kikal ah a teng ding. Joseph tungthu ah zaw, a gam Toupa vualzawl in om hen. Van thil mantam daitui in tui thuk mahmah, nuailam a tui in nisa in a piansak gah manphate leh khapi in a omsak thil manphate, thil mantamte in, nidang lai tangte a hil, a thil deihhuai pente in, tangtawn mual a thil mantamte in, lei leh a tung a thil mantamte in, loubuk a ompa deihsakna in, loubuk a ompa deihsakna in, vualzawlna Joseph lutung ah hong om hen. A unau apan hihtuam a ompa lusip ah, a thupina bawngtal piang masa thupina bang ahi a, a kite gam bawngtal ki bang ahi. Huai in nam chih a si, huai in nam chih a si a, kawlmong tan in a si ding. Amaute Ephraim 10,000te ahi ua, Manasseh sangte ahi uhi. Zebulun tungthu ah kipak in, Zebulun na vakkhiaknate ah, Isakar na puaninte ah, tang a chi chih a sam ding ua, huai ah diktatna kithoihnate a lan ding uh. Tuipi buchinna ne ding ahi ngal ua, piaunel a gou kiselte toh, a chi hi. Gad tungthu ah, Gad hihlianpa phatin om hen. Humpinelkai bang in a teng a, a luzang leh a ban a ham kik hi. Amah adingin a hoihna pen a tel a, dan pepa tantuam mun ah amah a tut ziakin inntekpa toh a hoh a. Toupa vaihawmna dik leh Israelte kianga vaihawmnate a zui hi. Dan tungthu ah Dan zaw humpinelkai nou ahi a, Basan apan a hong tawm ding. Naphtali tungthu ah Naphtali aw, deihsakna a lungkim, Toupa vualzawlna a tai, sim leh tum luah in. Aser tungthu ah Aser tapate a vualzawl in om henla, a unaute lakah tui tum henla, thau ah a khete diah hen. Na khedap sik leh dal ahi dia, na damsung ni bangin na hatna leng a om ding. Zebulun Pathian nang hon panpih dia, vana tuang, Thupitak a van a tuang bang kuamah mah a om kei uhi. Tangtawn Pathian na kibukna ahi a, nuailam ah a tangtawn ban a om, melmate a hon satmang dia hihmangin a chi ding hi. Israel bel galmuang takin amah kia in a teng dia, Jakob tui leh buh leh uain gam ah a om ding. A van ten leng daitui a kesak ding uhi. Na hampha hi, aw Israel, nang bang a Toupan a hotdam mite kua a om a, nang hon panpihpa phaw, na thupina namsau ahi, na melmate nang ah a hong kipe ding ua, nang a mun sangte uh na tuan chil ding hi.